A continuación, Pilar Rojas va a recitar El dolor. No estaba preparada, fue una sorpresa, ¿sí? Puedes pasar palabra. Dolor. Hacia la madrugada me despertó de un sueño dulce un súbito dolor. Un estilete en el tercer espacio intercostal derecho. Fino, fino, iba creciendo y en largos arcos se irradiaba. Proyectaba raíces que invasoras se hincaban en la carne, desviaban, crujiendo los tendones, perforaban sin astillar los obstinados huesos durísimos. Y de él surgía todo un cielo de ramas oscilantes y aéreas, como un sauce juvenil bajo el viento, ahora iluminado, ahora torvo, según los galgos nubes galopaban sobre el campo en la mañana primaveral. Sí, sí, todo mi cuerpo era como un sauce abrileño, como un sutil dibujo, como un sauce temblón, todo delgada tracería, largas ramas eléctricas que entrechocaban con descargas breves, entrelazándose, disgregándose para fundirse en nódulos o abrirse en abanicos. Ay, yo, acurrucado junto a mi dolor, era igual que un niñito de 6 años que contemplara absorto a su hermano menor, recién nacido, y de pronto le viera crecer y crecer y crecer hasta hacerse adulto, crecer y convertirse en un gigante, crecer, pujar y ser ya cual los montes, pujar y pujar y ser como la Vía Láctea, pero de fuego, crecer aún, aún, y crecer siempre. Y yo era un niño de 6 años, acurrucado en sombra junto a un gigante cósmico. Y fue como un incendio, como si mis huesos ardieran, como si la médula de mis huesos chorreara fundida, como si mi conciencia se estuviera abrasando y abrasándose, aniquilándose aún incesantemente, se repusiera su materia combustible. Fuera. Había formas no ardientes, lentas y sigilosas, frías, minutos, siglos, eras. El tiempo, nada más. El tiempo frío y junto a él un incendio universal, inextinguible. Y rodaba, rodaba el frío tiempo, el impiadoso tiempo sin cesar, mientras ardía con virutas de llamas, con largas serpientes de azufre, con terribles silbidos y crujidos, siempre mi gran hoguera. Ah, mi conciencia ardía en frenesí, ardía en la noche, soltando un río líquido y metálico de fuego, como los altos hornos que no se apagan nunca, nacidos para arder siempre. Gracias.